Hais txog cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob peb ntiaj teb, hnub no tuaj txog ntawm no muaj ib tug pog thiab tus yawm yug tau ib tug noog yug tau 14 lub xyoo lawm. Ub tuaj txog ntawm no mas ub twb kib teem thiab nej xyuas lub tawb nyob ntawm no, ub niam qhov kuas tus pog thiab tus yawm nws muab tus noog no tso lawm. Tab sis los tus noog no twb yug tau 14 xyoo lawm mas tso tus noog no nws tsis mus, nws nyob saum no no hais cov kwv tij Hmoob na. Nej xyuas no nws tsis mus, nws nyob ntawm no. Tias kib teem muab nws tso mus kuas nws nyob qhov twg los nws mus qhov ntawd. Mas ua li kib teem coj tus pog thiab yawg muab tus noog no tso. Lawv hais cov kwv tij Hmoob sawv daws paub tau hais tias peb muab nws tso mus los nws tau lub zoo neej lawm. Yus tsis xav tias muab nws kaw, kaw ntau lawm los tsis zoo thiab. Thiab tuaj txog ntawm no mas hais cov kwv tij Hmoob tsis paub na, nyob li ntawm no muaj tau ob tug tshuaj, yog tus yawg no cog tau ntawm no ub qhia rau nej kwv tij Hmoob tsis paub, ib tug tshuaj kho mob na. Tus no tsis yog tias kho ib yam no, nws kho ntau ntau yam mob no hais rau nej kwv tij Hmoob tsis paub na. Ub tsom rau kom nej pom tseeb tseeb na. Nej xyuas ntawm no, muaj me ntsis hu tias muaj ntsis pom tsis meej no mas ub qhia nej, nej xyuas no. Nej xyuas no, nws sab hauv liab, cov nplooj no muaj ntsis tuab tuab, cog li ntawm no. Nej xyuas no, tus ntawd hu ua zaub raws no, muaj tus nyob saum no hu ua zaub raws no, hu ua zaub raws no, liab liab na. Hais cov nej noog no, tus nroj no yog ib tug nroj zoo tshuaj li. Tus ne na cov lawv hais muaj ntau yam kho mob na, tab sis ub paub mas kho cov tias yus noog, yus noog noog, yus noog noog tawm ntshav los yus muab tus tshaub haus los tau. Xws li yus mob me ntsis li kom tis roj ntsha tes haus tus no los tau. Xws li yus muaj qhov puab mob ces yus nraug tes puab es yus loov ntshav lawm li haus los tau na, tshaub haus tau. Tus ntawd twb yog li na, tus ntawd mas yog noog los ntshav los yuav tus ntawd los tau na, ib yam no, tab sis mas tus ntawd heev tsis tshua cov tus ni ne. Hais cov me kwv tij Hmoob paub tau no. Hnub no tuaj txog ntawm no los no mas hais cov kwv tij Hmoob na, tus yawg no nws cog tau ob peb yam tshuaj, hais muaj ib tug nyob tom ntawm no thiab. Mus ub coj nej mus xyuas tus tshuaj no, hais cov kwv tij Hmoob paub tau. Nyob ntiaj teb ka tus zoo tshuaj muaj zaus puab nyob ntawm yus tog vaj tog tsev los sis yus twb cog tau lawm tab sis yus ho tsis paub yoo mus thiab. Vim li ntawd hnub no ub yuav qhia rau nej ib tug zoo tshuaj. Mus hauv puab nej tog vaj tog tsev twb muaj yom, me tij lub roob ntoos me muag ntoos tes me cog muaj tab sis nws yog tus no yog qus li xwb na, no tsis yog nqis tab sis tus yooj yim cog na. Nej txiav, nyob ntawm nej pom na, mej pom na, tus ni no, tus ni no, mej pom meej meej na, ub tsom mej pom meej meej na, tus nplooj li ntawd na. Tus kab laug ne xws li no, mej xyuas no, mus rau saum no, phau saum no, tus no mas ntshai tus yawg twb cog tau ntau ntau xyoo no. Tus tshuaj no los no mas mej txiav tus kab los txhos xws peb cog npawg ntoo li, nws twb ciaj na. Tus no mas yooj yooj yim cog no, nyob rau txoob no muab cog txiav los no mas nws yuav cog tau ntau ntau txoob no. Txiav nws ob dus rov ntse, mej txhos mej tsis txhos ncaj ncaj, mej txhos mus ntsis qaij qaij li, ntsis qaij qaij li, ua nws qaij qaij li, txhos qaij qaij li, txhos ncaj ncaj no, txhos ncaj ncaj mas nws hlav phij ntsis qeeb ntsis, nws txhos qaij mas nws hlav sai na. Tus ni los no mas hais cov nej paub na, tus ni los no mas cov neeg yus mob lub plab, lus Hmoob nws hu hais tias, lus Hmoob mas hu tias mob lub niam plab, tab sis lus Coob Tsib los lawv hu hais tias mob zam zej na. Tab sis los nws cov mob kom hais cov nej tseeb tseeb no, tus mob kom nej noj mom tshaib plab, nws mob loj loj, thaum nws noj rau los nws mob me ntsis thiab. No mas nej muab tus no tshaub haus, tus muaj los no mas yus muab tsam cov nplooj no twb tau. Yog zoo tim me muaj vawg no, hais cov nej paub nws hauv lub hauv paus nws muaj vawg. Nws lub vawg no mas nws muaj ib txhia yog liab, muaj txhia yog daj, mas yam liab yam daj ib yam zoo. Nws tsis xyaw rau tsawv no, nws muab coj lus tshaub haus xwb, nws twb zoo tim ib no los tshaub haus. Mas xws li cov kws noj mom, tsis noj mom tshaib tshaib nws mob mob no mas mej haus tis pluas tag nws twb zoo lawm, tab sis mej nws yuav haus nyo ib khwm tej nws thiaj zoo tag tas. Yog ib tug zoo tshuaj tim ib na hais cov kwv tij Hmoob nyob ntiaj teb neeg teb chaws los ua qhia tseeb tseeb cov nej kwv tij Hmoob paub tau tus tshuaj no. Mej muaj tus mob ntawd nej thiaj li paub kho tus mob, yuav tsij tsaug mus nrhiav, tsij tsaug mus noog lawv qhov tshoob, tsij noog qhov kug, nej thiaj paub tau tias ib tug zoo tshuaj. Qhia nej tseeb tseeb, tus nej mas nej pom, nws tsis yog hauv tsev, tus no yog nyuam qus li xwb, tab sis yog tus no coj los tsis tau. Hais rau nej paub no, tus zoo tshuaj qhov cov mob, cov mob cov plab, lub naj plab ntawd no. Cov plab ntawd mas yog hu tias lub plab nws mob li ntawd mas lub plab hauv nws ua kub pob tshab ne, yom los mas nws twb tawg pleb lawm, nws thiaj mob li ntawd mas mej muab tus no kho mas tab pov zoo tim ib li. Thiab haj tseem ntawd nej pom ho tso tau ib tug thiab. Tus ntawm na, tus ne yog tshuaj mob siab mob ncws, mob roj ntsha, twb yog tus ne twb txhaub haus tau na, hais cov kwv tij Hmoob no. Tus ne yog ib tug zoo tshuaj, tus mas cog tau tab sis mas thaum nws tsis tau hlob mas nws muaj ntsis hlob qeeb qeeb me ntsis, thaum nws ib loj tuaj mas nws hlav zoo tim ib na cov kwv tij Hmoob na. Tus no nws xyuas no nws ib yam li roj, ib yam li lub siab lub ncws no, nws muaj cov kab ib yam li ntawd no. Hais tias tus ne mob siab ncws. Tus no yog kho cov ntawd na. Tus no txhaj tias mej paub no, tus no na, muab qhia ib tug thiab na. Tus no los nej paub mas ntshe ntau xeem tsis paub yoom na, qhia rau nej pom na. Tus no peb Hmoob Txaij mas hu ua xwm luam txav no, tab sis sib Hmoob Dawb mas nej hu li cas? Kwv tij Hmoob sawv daws nyob teb chaws ntshe ib tug lam hu ib lub npe lawm, tab sis ub rau tau xyas pom tseeb li ntawd mas nej lam paub tus yog tus dab tsi. Tus no rhaub haus tau no kwv tij Hmoob sawv daws no, rhaub daws haus tau twb yog kho plab na, kho cov nam plab mob li twb kho tau na. Thiab cov kws nws mob nws sawv tij caj tij caj los nej tsis paub kho nej muab tus no coj lus tsoo tsoo mos mos li muab ci coj lus qhwv twb tau no kwv tij Hmoob no. Yog kho ntau yam mob na. Hais rau nej sib ntsib paub tau tus tshuaj nyob ntiaj teb nees. Qhuam puav zog puav nej muaj tus mob mas ntshe tsis tau los, qhuam puav tus tshuaj nyob ntawm kiag nej kuv taw tsis pom na. Hais rau nej sib paub tau ib tug zoo tshuaj. Ntawm nej pom rau ne yawg cog tau ob peb toob na, hais tshuav tus ne na. Tus ne los no mas nej xyuas mej puas paub na. Tus ne cov neeg mob lub siab lub ncws nws ua pa tsaug tsaug siab na, ncig toj mus mus tsis taus no, nej muab tus ne rhaub na, haus na twb tau na. Tab sis tus no mas nws haj tim rau tus kab tsem liab na, Hmoob Dawb hu kab tsem liab na, Hmoob Txaij mas hu quav nruas liab na. Tus no los xyaw tus ne, thiab yuav tus tsawb liab na, tus tsawb liab no mas tsis yog tus tsawb liab kws nyob pem roob pem hav no, hais kwv tij Hmoob no, tus tsawb liab ne tus tsawb liab kws neeg cog raim nplooj liab, lub txiv tsawb los liab, mas tshaj li yog tus tsawb liab no hais kwv tij Hmoob no. Tus ne twb hu tsawb liab thiab, tus ha tsis yog tsawb na kwv tij Hmoob no. Nws yuav peb tus ne los ua ke rhaub haus kho tau cov neeg kws nws, cov kws nws txaug txaug siab ntawd nws tsis yog siab ncws, yog tsis paub peb tias mob siab ncws tab sis tsis yog siab ncws na, cov ntawd yog lub plawv nws thuav lawm mas thiaj li txaug siab ntawd mas yeej muab peb tus rhaub haus tias tau no los kwv tij Hmoob no. Qhia tseeb tseeb ntau yam mob nyob rau ntiaj teb muaj qee zaus yus yoom rau yus tsis paub tus tshuaj kws nyob qhov twg. Haj tseem tshuav tau ne na, qhia nej na. Tus ne yog mob niam plab mas kuv yeej rhaub haus twb tau thiab na. Rhaub haus tau na, tab sis tim ib li tus tshuaj no tsis yog kho lub plab no hais rau kwv tij Hmoob no. Tus ne los xws li nej kub hnyiab na, dej kub hlab raug na, suav tawm kub raug li, nej muab tus no coj los tsoo kiag qhwv tim zoo no los. Tus no mas yog kho cov kws kub hnyiab zoo tim ib na, kub hnyiab thiab dej kub hlab na, hais rau kwv tij Hmoob na. Haj tseem muaj ib tsoob hauv ne thiab, muab qha rau nej, yog tus ne yog tus tshuaj las ntses na. Muab pom tus yog nej qhov rooj ne muaj ntau ntau yam tshuaj, muab qhia nej tas tas na. Muab coj nej mus xyuas na. Hais rau nej kwv tij Hmoob no yog txoob li na, nej xyuas nej puas paub na. Tus ne hu ua nplooj qhwv ncuav no mas yog cov liab na nej xyuas no. Tus ne mas tsis yoom tus nplooj no, yoom tus kav na. Yoom tus kav na. Nej muab tus kav no hlais los, nej yog tus qhov ntsej khaus khaus thiab qhov ntsej nws muaj kua tawm los no mas mej yuav tus kav na los xyaw rau tus, peb Hmoob no hu ua tus lwj kov na, tus lwj kov mas tus ko nws tuaj hauv tiaj ntug dej, ntug hav, mas tus ntawd nws khoob khoob nws ib yam xws li tus xyoob na, mas nws tsis loj no, tseem loj nws loj no xwb na. Tus ntawd nws muab tus los xyaw tus ne rhaub haus tias kho tau cov kws qhov ntsej lag lossis los qhov ntsej mob khaus tawm kua hauv los na, hais cov kwv tij Hmoob na. Qhia cov nej tseeb tseeb tus zoo tshuaj na. Hais tshuav ntau yam thiab tab sis mas ua qhia hais tsis tshuav tus ne. Tus ne hom pab nej thiab paub na, tus ne yog tsis hom li xwb na. Tus ne no, tus ne los no mas yog iab li. Tus ne mas yog tus neeg, cov neeg peb Hmoob hu hais tias tso zis qab thaj. Muaj cov mob tso zis qab thaj no mas neb muab tus ne los ua zaub noj pheej tshaj, Mas nws tus zis qab thaj nws twb zees lawm me ntsis los nws tseem tsis huam loj tuaj na. Hais rau me kwv tij Hmoob tsis paub na.